Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av ken Kristu, nyian ken adua u sha 27 ken inyom i Av ken shighe u gbilin ne, se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Joseph Shonwula. Yô, se kegh nen ato se ungwa nen Loho u Dedoo. Salem u wancan Terem u a doo mshima, icam i Terem u a doo mshima yô, u a doo mshima ya lu a sule u ikyom i wain sha igyungu u a lu a inya i yô, sule u eren. Anmgbianev av mba kasev man mba nomso ken Kristu, nyian ka adua u sha 28 ken aven a gbilin a inyom i Eklesia wase u Katoliko ne. Nyian kwagh er yô, kwagh u ôron u ii kwagh u ivangeli mba ôron kwagh u sule u wain. Se fa dedoo dedoo mve u Kristu u se ôr kwagh na ken ivangeli ne, ka mivir u kwaghôron u akaa a ken ityendezwa i tse la. Nyian se ungwa yô, kwagh u Yesu ôr ve kwagh a zwa u profeti Yesaia, a ôr kwagh a ior mba ken Yerusalem. A kaa ôron ase nen ijir yô, er i lu mo m er sha mi ga yô, shi ne ôrom, a lu mo m er sha mi kpa shi ne ôr. Gadia m sôr ijiir tsembelee, Aôndo sôr ijiir i sule u wain la, a kaa una Aôndo maa gogoyol, a hide time ihungwa i show u wain ne, a er ijiir i wain la tsembelee. Veren ishima er, shighe ne kuma yô, atam a wain la dedoo, er lôô ikondo i wain i dedoo yô, atam a wain la dedoo a va. Kpa ken masejime yô, wain ne ume atam a bo. Wain ne gema umen atam a bo. Er wain ne ume atam a dedoo ga yô, wen Aôndo iyol na, una ôr kwagh a been, a kera na ura ga, una dugh hanma kwagh u a sôr la, a ver kwagh u wain la cii. Gbe ikyon la kpa i lu inya, i ve zende angahar sha mi. Ken pase la mi kaa a vese er, sule u wain u Aôndo Ter Yesu yô, sule u wain u Aôndo ka ya u Iserael. Nyian se mba se tseem hen Mbakristu mban ne, se mba wain, se mba sule u wain u Ter Yesu Kristu ken ityendezwa i henen. Nahan mlu wase ka u umen atam, shin ka u umen atam ga. Cii man se za zwa kwagh u ivangeli u van a miv sha kwagh u ôron u hiihii la yô, se nenge kpuaa ken kwaghôron u sha uhar u Paulu apostoli a nger hen Mbafilipi la. Lamen ve Mbafilipi, kaa a ve er, ishima i de zen a iyol sha kwagh môm ga, sha kwagh môm tsô ishima i de zen a iyol ga. Ken mbamnyoon enev, ken mbamheen enev, ken mbaawashima enev, ken mbamzeyol enev cii yô, pinen nen Aôndo wen. Hiihii pine un nen sha zamber. Pine un nen sha ishughun i nan, shi pine un nen hemban cii je sha msen u eren. I ôr se kwagh u ishughun i sughun Aôndo la. Kpa pase la mi gema kaa a vese er, ishughun i sughun Aôndo kpa i seer Aôndo kwagh môm môm ga, kpa doo nan Aôndo ishughun. Ka se tsev wancan kpuaa nahan se kaa er, u sughun Ter ka kwagh u dedoo, man u wan atsam a wuese iti na. Wan ne doo tsembelee, u sughun Aôndo wan atsam wuese iti i Aôndo, ka se er kwagh i Aôndo ga, kpa ka u tesen er se mba ior mba se lu a shin ishima yô. Orjighjigh Paulu za hemen wan ve kwagh ker, sha akaa ne cii yô, wa nen ishima, ver nen ishima sha kwagh, sha akaa kpishi, u hiihii yô, ver nen ishima sha mimi. Ver nen ishima sha kwagh u akum icivir yô. Ver nen ishima sha kwagh u perapera. Ver nen ishima sha kwagh u wang. Ver nen ishima sha kwagh u dooshima, shi mase veren nen ishima sha kwagh u doo u ungwan yô. Shin tar u nyian ne mimi kera ngu ga. Ka we ôron mimi you ka ve zende we zwa, i vihi u iti, i lam akaa sha we. Hii ngir u ôron ne iye ngutu ngutu ne tsô u nenge kwagh. Ka we lu ôron ne iye ku kuhan we, a ci ku we ve er iye u kuha ve. Ahôn kpaa due. Ka kwagh u zan iwuhe tar je ne. Kwagh man shi kwagh u kum icivir ya, i Paulu ôron nan ngu shin tar ne je kpa. Inja na kwagh u kuman icivir ngu, kpa ka i lu me ve soo kwagh u kum icivir ye. Mba ka eren kwagh u kuma icivir ga. Ci kwagh u kuma icivir, mtsera na ka a lu fere ga. Mtsera na ka a va ken hemen, ior soo mtsera hingen, nahan ve undu kwagh u lu a icivir la. Ku nenge u nan eren kwagh sha mi nahan, kpa i dondo u nan a ci u nan ngu eren kwagh sha mi ga, kpa a nôngo a zua a icivir, icivir ngi ku won tseegh. Icivir i ver urumu ken ishima ne, ior mba kera dondo un ga. Tsam Paulu kaa, a kaa a vese un er, ver nen ishima sha kwagh u lu u a kum icivir yô. Hanmô nan za ijir ken ishima i nan, nan hen kwagh u kum icivir la. Se mba yiase mban ne, ior se fa kwagh yan lu kuma icivir, ken tar u ye lu mimi yan kuma icivir. U ôr kwagh u mimi na u lu or u kum icivir yô, ior ve nenge we ve er, or ne ka or mimi. I tar u a inje ne se fa kwagh u lu sha mi ga, u lu sha mi ga. Man kwagh u kuma perapera, Paulu ôr a vese. Perapera. Yesu yan ôr kwagh u perapera ne, se fa er yan za kure yô. Kpa ken ijime i a va zua a iengem, Aôndo mough na shin ku. Ka ior ume ker a vese hen ve soo ve tile sha kwagh u perapera. A kpehen we shi u kpehen ishima you. Hanma u wese anmgbianev, za ijir ken ishima you, lu ungwan mlamen nahan. Ôr kwagh a ishima you, lam a ishima you, inya you you bio, shin inya you you perapera. Paulu kaa er, ver nen ishima sha kwagh u lu wang yô. To, kwagh u lu wang, hanma u nan fa kwagh u lu wang yô, shi kwagh u yile, a yile tsember shi se fa. Kwagh u lu u doon ishima, ver nen ishima sha kwagh u lu u doon ishima yô. Kwagh u lu u doon ishima ngu lian ga. Wan u mar man nan nyian je kpa nan fa kwagh u lu u doon ishima, ka nan ver ashe sha kwagh u doon ishima, kwagh u da hii u doon, u nenge nan se, ahan wuee, nan u fa je kwagh ne doo. Man u nan lu ugen yô, nan vande lun ken dooshima, nan fa pe dooshima a lu yô. Angev dooshima, ior mba lôôn a lôô dooshima. U ka kenger nan a tôô ivo i dooshima hen, lôôn dooshima hen, a ci u kper kwagh hangen yô, dooshima ne una ume atam, me za me da kura, ngula ka dooshima ga. U lôô lôô kwagh u fa u lôôn la, ka we u fa kwagh u lu lôôn ye. Dooshima Paulu apostoli ôr va pase kwagh u lu dooshima yô. Dooshima hen ken ifer ga, dooshima da lôôn kwagh er tsô una kura ga, hembe ken ibume ga, hembe ken akaa a lu a sha mi ga ze ga. Paulu za hemen u kaan er, u ma se ityough yô, kwagh u a doo u ungwan yô, ver nen ishima sha kwagh u a doo u ungwan yô. Ungwa u nan lamen dang man nan tahan ihagh sha kwagh u nan lamen dang yô. Nake u lan a lan ga, u lan ken mtuha wou ga, me tuhwa wou. Pine mba me vande tuhan ve a ve ôr u kwagh u lu yô. Er ka me tuhwa u ve nan lu yô, mbagenev ken mtuha u ve zan sha ityou. Ior ka ve ta sha a kwagh u lu ungwan, lu doon ungwan, kpa ve lam sha mi za ve, ve tahan ihagh sha mi. Mpin wase ken Lahadi ne yô, we ka nyi kwagh u te ihagh sha mi ne? U mase ijime a Paulu kaa er, kwagh ne ongo, ne ngohol, ne hen sha mi, ne nenge, m er yô, tôô nen, tegher a hide nen ijime, er nen tom sha mi. Ken ivangeli i nyian yô, se ungwa Yesu za hemen u pasen kwagh u ken kwaghôron u uprofeta Yesaia ôr la. A kaa er, or ne yan sôr tsughul ne tsembelee, tim er gôgô wo, er gôgô wo, er akaa a nahan cii, i ungwa i wan er se vande ôron ken kwagh u hii, kwaghôron u hii la nahan, man kende man na ior man yem. Una hide yô, shi ne va kuma a tindi iyol. Man ior mba yan ve ve ijir ne yan tindi ve yô, lu ior mba lun sha ba ga. Lu ior mba yan ve soo akaa kpishi yô. Isharen i lun akaa kpishi hange ve yô. Hia ve ngin. Ior mba ve soo ve ngohol akaa ne nan ve, Wain, sule u wain la ve tema tor sha iyol, ve tema ior sha ityou. Ve eren tahav sha ve. Iaven ne lu iaven i mfeshior je ne, ve nyôr ken mfeshior. Ve nyôr ken mfeshior, ken shighe u imer. Ker u a mo yô, una de, tindi yô, mba tindi da kôr mbagenev gbidye, mbagenev wua, mbagenev ta mbagenev wen. Shi tindi yô, ku sha uhar. Alaghga yan ve er sha mi ga yô, shin yan ve da eren nau. De shi mi tindi, tindi i er ve cahara, mba hiihii mbala. Ken masejime una er, okay, hingen yô, doo, ne er sha mi ga ve. Me tindi wan wam, wan wam de tsa ve nôôn icivir, mba da nengen a wan na ve ker ngwa, ka wen je la, ku dyako u je la, se wuan wen yan cii de hingir yese. Man sule ne yan ve er kwagh môm sha mi ga. Kape i er ye Aôndo je la, Aôndo ne tindi mbaprofeti wua, tindi mbaprofeti wua, va tindi Wan na Yesu shi kôr shi wua. I kaa a vese yan ve tôô wan u or ne, ve due mi ken sule la sha, ve due mi ken kpaa u gar, ken won u gar, ve da wua. Kape i wua Yesu vough je la, i due Yesu gar, ken won, ken imea i gar, ve yem na ken won, ve da kôr ve wua. Ka ku Yesu je la. Ve kôr ve wua je la. Anmgbianev, se mba shin tar ne hingen, takerada u Luka, ivangeli Luka, ityough 12, ivur 35. I ôr se kwagh sha kwagh u mbahemenev, i kaa er, ortom u nan kaa ken ishima i nan er ter u nan timbir u van, nan hii u gbidyen mbatom uma, mba nomso, mba kasev, nan lu yan man hunden u sôron yô, or a va, orhemen, ter u ortom la una va iyange i nan fe ga yô, shi ihiar i nan fe kpaa ga la, una gbidye inan tsembelee. Se mba shin tar ne hingen, se mba nengen ior mbagenev mba sha ati he tor hingen, ka nyi ve eren ne? Mba ati he tom u vesen. Ka ve eren inja i tartar ve angev mbu yamen akaa nahan. Mba yamen hanma kwagh ve nengen mi hen tar ne yô, sha ci u ve zua a ian i yamen akaa. Mba agee, mba atahav, mba yamen akaa, mba eren akaa ne dang, dang, dang. Kpa ivangeli kaa a vese er, or u a ve ve sha aan la, iyange i una va la vea fa ga, ihiar kpa shi vea fa ga, una tôô ve aburabur. De me pine ne kwagh. Ior mbagenev kpishi mba ken uya vev, mba a mbayev, ior mba kuran ve uya, mbagenev mba kilen ve akondo, mbagenev mba oven ve ya. Mlu wen ve ve ngu nena? Mbagenev ka ve tôô ior tom ve lu ve tom ya man ve hingir ve ikpan, ve kuma u ve na ve ian tsô i zan a adua ga. Pine iyol you, ka nyi Orkristu u lu? Ve ior ve eren tom sha ikev you, u lu fan ityô u nengen sha ve ga, u te tôôn ve ka ikpan nahana? Mbagenev tôô mbayev mba, anmgbianev mba, ônov mba anmgbianev vev sha ya, ve va gema ve hingir ikpan, ve kuma ve za man ata ga. Umbur nen, Aôndo wase yaven ga. Akaa nga a tar m soo m hen nen kwagh sha mi yô. U lu sha ijiir i tom u tahav la, u lu sha ati he tor la, umbur akaa a tar, u hiihii ya, ijiir u lu la, ka we u lu u hiihii, u vande lun her ga. Tsô gba ka sha ci u kar ugen a va. U sha uhar yô, kwagh u lu la, umbur wer kwagh u lu la ngu lun gbem sha won ga. Kwagh u sha utar yô, hanma kwagh u er or sha iaven u lu a tahav, u lu a tahav, u lu a inyaregh, u lu a agee, u lu a nengen ior cahara la, dang dang la, shighe ngu van u una er or nan yar tom, nan kur tom, nan bee tom u gomnenti, nan bee ve, i va kimbi nan, i va kimbi nan la. U va zua a kwagh i gbe pe i kimbi u sha mlu yô, lu ve iyol, u buran ior, u nenge sha ior côghcôugh, u buran ior côghcôugh la. Kpa ivange ne kure doo, Aôndo wase gbe den se nahan la keng keng ga. Iyan Yesu pine ior mbala ve kaa er, orya la una wua ior mbala tsa, Yesu kaa er, ne mba van ungwan kwagh i nger gaa? Iwen i mba maa ve vende er, ka i hingir sha i zongo ye, ka iwen i va hingir sha i zongo je la. Ken mlu wase mba se lu la cii yô, se er doo ga, kpa we er doo, kpa lu a ishima i veren yô, Aôndo ngu a ian i nan se, se gema. Aôndo una rumun a kile asema ase sha mlu wase mba se lu mba dang dang mban ne, a hinde vese sha gbenda u tsembelee. Mbem u Ter a lu a ven shi Lahadi a doo. M sugh ne cii. Anmgbianev av, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Joseph Songula je ne. Lu nen dedoo, lu ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.